Mesdames et messieurs, nous sommes le 20 décembre 2009. Nous sommes à la soirée que Ritchie a organisée et nous sommes tous en train de dormir chez lui sur des matelas. Et nous allons prendre en flagrant délit Samy est en train de ronfler. Rendors-toi. Ah putain, il ronfle. Énorme cette respiration. Ah, Surhumain.